Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 14, a neu 13 pan 21na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah khomun lum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 val a na vakna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in ah tuiphumpa John i a sihna thu a zak ciangin ah gamdaihna munah a kihepna thu i thei hi. Gunkuang tawh paikhia in ah a paina, tua panin ah mipite in zong Topa Jesu i pai lam a theih ciangin ah amau khua tek panin ah khe tawh delh in ah tua Topa Jesu omna a paina, tua panin ah tuipi ngei a tun ciangin ah tua munah Topa Jesu in ah mipite mu ahih manin hehpihhuai a sakna, cinate damna a piakna, tua khit teh hih nek ding a kisamte nek le dawn a piakna cih banah a tomin ah hih Lai Siangtho i thei hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah i ngaihsut dingin ah thu nam thum kong ngen nuam hi. A masa penin ah Topa Jesu in ah hehpihna kicing takin nei hi cih thu le, a nihna i neih bangbang hong ngen hi cih thu, a thumna Pasian hehpihna, Pasian hong piak thupha pen kicing hi. Mi khempeuh a ding kicing in ah val lai hi cih hih nam thum i phawk dingin ah kong deih hi. A masa penin ah Pasian hehpihna i cih ciangin ah aman gamdaihna munah pai hi mah taleh mipite a muh ciang hehpihhuai sa hi. Cina mite damsak hi. Amaute a ding lungkham in ah nek le dawn ding pia hi. Tua ahih manin ah i Pasian, i Topa Jesu in ah hehpihna a kicing nei hi. I omna panin ah amah kiang i zuat nak leh mipite in ah a khua ciat panin ah khe tawh delh in ah Topa Jesu paina zui hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu kiangah i pai nak leh nek ding dawn ding a kicing in ah hong pia ding hi. Natna satna pan damna hong pia ding hi ci. Hih thu pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah amah kiangah upna muanna tawh hih mipite in ah Topa Jesu nung khe tawh zui in ah a delh mah bangin ah eite in zong ama nung i zuih ding kisam hi cih a masa pen in ah phawksak hi. A nihna ah i neih bangbang hong ngen hi. Mipite tungah bang nei nai uh hiam? Khomun lum nga le ngasa tawn nih nei ung ci-in ah kaikhawm in ah tua teng a piak ciangin ah aman khangsak hi. Thupha pia hi. Tua in ah mipite i nek ding dawn dingin ah kicing hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite i i neih bangbang kei zawng ing cih lo ding. I pilna, i siamna, i thahatnate Pasian a dingin i zat limlim ding kisam hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Khat veivei ciangin ah hih piakkhiatna zong mihaute a ding bek i sakha hi. Thungetnate zong nasep ding a nei lote a ding bek i kisakha hi. Kikhop ding, biakinn pai ding cih zong kei zawng ing e, biakinn pai kei ning cih bang i ngaihsun thei kha hi. Tua pen man lo hi. Topa Jesu in na neih bangbang uh hong paipih un ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah zawng taleng, hau taleng, pilna kicing taleng, kicing ta kei leng, i hih theih bangbang Pasian a ding i piakkhiatna pen Pasian mai-ah manpha mahmah hi cih hong phawksak hi. Ave Maria khatvei i ngetsakna bek ahi zongin, micina khat i vehna bek ahi zongin, a lungkham mi khat a lungnop nadingin ah thu i genpihna bek ahi zongin, i neih bangbang Pasian a ding i sepkhiatna pen Pasian mai manpha hi cih hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i piakkhiatnate zong i hih bangbang Pasian mai i paipih zahzah pen Topa Jesu in hong khangsak ding hi, hong kicingsak ding hi cih phawk ni. Tua khit ciangin a thumna ah Pasian hehpihna pen kicing hi, a thupha pen val lai hi cih hong phawksak hi. Tuni in ah mi 5000 in ah a nek khit ciangin ah a khamval pen seng 10 le seng 2 bang pha hi ci hi. Khat veivei ciangin ah Pasian thupha pen a kicing lo ding i sakha hi. Midang khat in thupha ngah teh ei a ding a om nawn lo i sa thei kha hi. Tua pen man lo hi. I Pasian in hau mahmah hi. Pil mahmah hi, thupha a kicingin nei hi. Tua ahih manin thupha a ngah khat om ciangin zong hazat ding kisam lo a, en zong i ngah nadingin ah i hanciam ding bek kisam hi. Tua ahih manin Pasian thupha pen mi khempeuh a ding kicing hi cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua ahih manin ah hih thuthukte te i ngaihsut kawmkawm in tuni in ah ken Pasian adingin ah bang piakhia zo ding ka hiam? Ka nuntaknate sungah bang na hoih sem ding ka hiam? I hih zawh zahzah pen Pasian mai-ah manpha hi. Piakkhiatna zong manpha hi. Thungetna zong manpha hi. Cimawh huhna manpha hi. Itna lahna zong manpha hi. Mite hehnepna piakna zong manpha hi. Hehpihna lahna zong manpha hi. Hih thei keng cih om lo hi. I hih theih bangbang Pasian mai-ah i sepkhiatna pen manpha mahmah hi. A neu a lian cih om lo hi. Keima min tawh tui hai khat bek na piak zong manpha hi ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua ahih manin tuni hih Lai Siangtho i zak ciangin ah bang phawk ding i hi hiam? I Pasian i hehpihna, a hoihna, a manphatna le eite adingin ah kicing takin ah hong thu hong khual in ah eite adingin ah itna, nungzuipite in bang mu ahi hiam? A neih loh bek mu hi. Nek ding dawn ding om lo, ciahsak ding, khuakim ah leisak ding cih bek mu hi. Ahi zong Topa Jesu in bang mu hiam? I neih hong mu hi. Note in bang nei na uh hiam? Tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah i lungkham, i sinkham ciangin ah bang nei lo ka hi hiam ci-in ah i neih loh thu tawh lungkham in ah i buai thei hi. Ahi zong tuni in ah Topa Jesu in i neih loh thu tawh i buai ding sangin ah ken bang nei ka hiam? Ka neih pen bangci zat ding ka hiam? Cidamna i neih leh i cidamna bangci zat ding? Pilna i neih leh i pilna bangci zat ding? Sum le pai i neih leh sum le pai bangci zat ding? Bangci banah mi huh thei ding ci. I neih bangbang pen i zat ding hong deih zaw hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i neih lohte tawh buai lo zaw a, i neih zahzah pen Pasian ading bangci zat ding ka hiam cih tawh buai in ah, tua bangin i zatkhiat ciangin ah Pasian in khangsak ding a, mi khempeuh adingin ah kicingsak ding hi. A val nangawn om ding hi cih phawk in ah i neih khempeuh tawh i hih bangbang tawh Pasian adingin ah i piakkhiat zawh ding na i sep zawh nang hanciam ni. Tua bang zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.